kontra de CEB pou Saint-Louis e DPM, so diskour dan parlman. Inn koz zis ar zot mem parski lopozision pa la. Me se enn performans ridikil. Se pa enn diskour ki nou tande. Se enn diare verbal. Sa ki nou tande. Li pe sey defann lindefandab. Li pe seye. Ou kone, dimoun pa kone etik avoka. Ou bizin defann ou klian. Me selman, ou pa vinn fer ou klian koz manti. Pa gagn drwa fer sa. Dan Langleter, ou fer sa, avoka fer sa, sote kouma boutey sanpagn sa. Li pe defann lindefandab. Ti ena enn senior counsel, gran lexperyans. Mwa, mo ti atann ki li pou adres li o ker de la kestion ki ena. Non, li rod nway le pwason. Pourtan, kestion la bien sinp. Bien, bien sinp, kestion la. Premie kestion ki mo poze, mo ena 17 kestion mo krwar. Nou poz li kestion, eski, alor ki li ti minis responsab di CEB, finn ena dimoun ki finn pran bribe, petet al ziska 700 milion roupi pou le kontra power plant Saint-Louis? Wi ou non? Eski li ti minis, wi ou non? Li, li vinn dir non. A mo nam, rezim travayis, tann Paul Bérenger, tou koopere ankor. Paul Bérenger dan lopozision. Pa ankor fer lalians, hein. E li dir nou kolabore. Me les nou analiz enn kou brievman, mo pou sey fer li osi brievman ki posib, mo kone long konferans de pres pa mo, me ena bann zafer ki bizin explike an detay. Nou get enn kou kalandriye. Kan kontra 4.3 miliar finn ale? Sa mo dir, mo ena 17 kestion la. Kan mersi bann speaker la, si fo ki la, nou pa rete. Parski boug la reponn 25 minit, mo poz enn sel kestion, o maximum de kestion. Kan mersi, pa kapav rant partou, hein. Alor, li bon pou fer ou rapel, ki parski dimoun pa kone sa. Se an 2012 ki ena enn consultant, CEB fer apele, apel McDonald, sorti Irland, dir fer enn feasibility study lor komie elektrisite nou pou bizin pli tar, pa toutswit, me nou bizin gouverne, se prevwar. Nou bizin prevwar pli tar ki pou ena. La, nou pena problem, me nou bizin prevwar. 2012, sou mo gouvernman. 2013, CEB lans bann EIA license. Lans enn 2013. Le 27 mars 2014, bann dat la inportan, hein? Ena pre-qualification of tenders, cinq dimoun ki interese, cinq bidders. Le 28 mars, savedir enn zour apre la, 2014, Central Procurement Board koumans evaliasion. Me li koumans evaliasion, li realize, ena enn sel tenderer, BWSC. Kat lezot la pa fer lof la. Zot pa fer lof la, seki mo'nn aprann, seki sa kapasite power plant pe monte la, sa zot pa trouv zot. De tout fason, zot pa, zis BWSC. E an septam 2014 mem, CPB rezet lof de BWSC e li dir li non-responsive. Li ena 80 deviasion, e lor la, li ekrir enn let ki li dir so lof se kondisionel, ki pa gagn drwa fer. Me mo poz ou deziem kestion aster. Si kouma Collendavelloo pe dir, ti telman sa, li kone ki Afrikin, parski li rakont sa bien. Li dir, "Mo kone ki mo fer tousala." Kouma to pou kone? To konn get lizie dan dimoun, dimoun dan lizie, to pa pou kone? Li dir, "Tailor-made sa ti fer. Gouvernman Ramgoolam, ek so Thannoo ek tou." Pa tou li mansionn li, bizin ditou. La, li oubliye. Non, non, kapav, li, anyway, bizin fer sa deswit. E, me si ti tailor-made, me li sinp. Li tailor-made, me selman li si fer 80 deviasion. Se exakteman le kontrer de tailor-made. Tailor-made ve dir mo le fer li gagn sa. Me lerla mo pou koz ar li, mo dir, to bizin fer sa koumsa, to bizin fer sa koumsa, to bizin fer sa koumsa pou Central Procurement Board pa met li deor. 80 deviasion ena la. Seki fer Central Procurement Board met li deor. Lefe son la, nou get lefe. Pa vinn fer hearsay bann foste dan parlman, sou liminite parlmanter. Get lefe, eski mo ti Premie Minis, CEB tom anba Rashid Beebeejaun, ki mo DPM, nou okouran ki pe arive, eski nou finn donn kontra BWSC? Okontrer. Li pre, li kler, nou pa rant ladan, akoz ena 80 deviasion. Sinon, pa ti pou ena zero deviasion. E se enn fe ki Central Tender Board rezet lof de BWSC. Se enn fe.